Oh, imagínate. Nada, chicos, voy a otra parte. Oh my god. Hola chicos de YouTube, comenzamos de nuevo. Hola chicos de YouTube, hoy estoy en la canal de mi primo, solo que mi primo se fue con mi tío a desayunar y todavía no le digan, ya. Y tenemos esto, slimes que mi tío me trajo de Lima porque se fue. Ya mi primo. Y vamos a abrir uno. A ver. Este es un rosadito, claro. Vamos a abrirla. ¡Ay! Se pegó. Uy, está súper pegajosa. Está súper pegajoso, miren. Ay, se rompe porque no lo hemos hecho. Es comprado. Pero sí se estira muy pegajoso. Oh my god. Yo les doy un 10 y ustedes dejen en los comentarios cuánto les da. Así que vamos con el otro. Este slime sí me gustó mucho, pero un poquito no se estiraba mucho. O sea, a mí me gusta que se estiren al otro. Este es un moradito. Lila. Este es un lila. Solo que en la cámara, en vez de es un lila, es morado. Este sí me gusta mucho. Porque se pega. A mí me gusta lo pegajoso. Se pega. Y se estira mucho, mira. Los pegajosos se estiran mucho. A ver. Es que suena como crucis. Si alcanzaran a escuchar si este sonido es como relajante, obviamente. Un pelo, se pegó un pelo. Esperen un ratito. Ay chicos, perdonen, es que estaba intentando despegarme porque está súper pegajoso. Y se pega mi dedo. Y vamos con el otro. Este me gustó y es un 10. A ver ay, tenía un poquito de embarrado. Pero voy a sacarme con este helado para que no se ensucie más. Este también está súper pegajoso. Este es como chicle, que es como cuando lo aplastas el bubalo sale el juguito y este es de color. Este es de color anaranjado. En la cámara sí no está bien, pero es color anaranjado. Miren, es color anaranjado. Se nota bien en cada uno. Ay, qué rico.
ya. Si quieren ver más videos de estos, dejen en los comentarios y suscríbanse. Pero todavía no terminamos, dirán. No, todavía no terminamos porque hay más. Y antes que me olvide, váyanse al canal de mi prima que es AstriNC N.C y ponen ahí para que primero sale una foto de ella y lo ponen, se suscriben porque está una novela donde estábamos yo y mi prima, por eso se suscriben. Y aquí les dejo los comentarios. A ver, vamos a otra. Uy, este verde me encanta, pero no quiero cogerlo. ¿Saben por qué? Porque este está súper pegajoso. Ahí nomás se nota. Así. ¡Uy! La cama. No, la cámara, no, la cama. Ay, miren. Este es el slime súper pegajoso en la vida. Y miren, no se puede quitar porque se pega en los dedos. Así que este slime le doy un 10 también porque a mí me gusta lo pegajoso, pero no tan extremo. Miren. No puedo sacarme de los dedos. El morado, a ese sí puedo sacarme de las manos porque no está pegajoso como este, pero a este no puedo. Vamos a intentar sacarme. Se está despegando. Ay, más me lo pego. No, manché la caja. No puedo. Amigas, ayúdenme. Ay, no, la cama, no puedo. Ay. Espérenme, de aquí vengo. Por fin pude sacármelo. Pero tú que intento ponerlo para ya guardarlo. Y si me ven así despeinado, ¿saben por qué? Porque recién me levanto. Y yo digo, mejor hago este video porque voy a aprovechar que mi primo no está. Así que me intento sacármelo para ya guardarlo. Pero yo puedo porque se puede ir dormir. Y este slime me gustó mucho por lo pegajoso, pero le doy un 9 o un 9 y 8, algo por ahí. Intento guardarlo, pero se me pega en las manos. Ya guardé un poco y estoy intentando sacarme todo esto para que no se me pegue en la mano. No se me pegue en la mano. Ya lo estoy guardando, miren. Es un poco difícil. No diré un poco no. Hartazo difícil, todavía tengo un poco. Intento sacármelo, así que ahorita nos vemos al ratito. Ya, pude guardarlo al fin y todavía tengo un poquito, pero que ya, más diversión. Así que vamos por otro. Ay, este azulito está bonito, mira, es azul clarito. Este no está tan pegajoso. Este no me gustó mucho. No se puede estirar. Y se rompe. No me gustó y le doy un 5. Le doy un 5. Se rompe a cada rato. Y le doy un 5. A ver, otro. Uy, este morado, mire. Uy, este también está pegajoso. No está pegajoso, pero sí se estira y
y se estira. Y a mí me gusta que se estire. Mira, este es un morado. Yo le doy un 9 porque me gusta.